Perti nagyong inita karon sa panahon oy, maglisod kag pamisbis sa imuhang mga tanom kay mga laya biyag dili mabisbisan. Guol kag magproblema ka magtanaw-tanaw sa imuhang mga tanom lagi na gid sa imong mga bulak nga wa na perti nang layaa kay wa na kabisbis. Nya ang panahon nimo nga dili gid kay ka pirmi makaatiman, mangita gyud kag paagi kay hilig man gid ka kag bulak no. Sus daghan man gid siguro hilig kay bulak dinhi. Kit gid imong buot o magtanaw sa imong bulak nga medyo malaya na siya kay wa na gid katilaw tubig. Akong mahuman sila nga di na gid sila magmahay kada isa kay tanan gid sila akong mabisbisan niya makatilaw sila og tubig nga nin perting presko. So nangita ko pa maagi aron gid nako sila mabisbisan mabunyagan og makatilaw og perting preskuha nga tubig. So nangita ko aning motor pump di ra man day ni pang tabay ning motor pump o pang bisbis sa lagyo pati maday bulak pwede maday kayo kay pwede ra nimo adjust-adjustan niniyang pasirit pwede pang car wash pwede pang motor wash pwede pud ni siya og pang bulak wash charot lang pang bulak bitaw ay pang bisbis bisag layo kay sa nga tanan maabot gyud sa imuhang tubig pwede nimo ipamurag baraghan ba murag ulan okay ra kay siya gamiton susulbad ang problema sa pagbisbis nato diring dapita.